sono dei manifestanti che stanno protestando contro il matrimonio a Venezia del signor Amazon, uno degli uomini più ricchi del mondo, ma che paga manco tase de un idraulico, manco in rason de un estetista che lavora in nero a casa. Ma cosa protestate? Coi vostri striscioni? Può essere utile. Ah, niente. Che comoda, fin che i invitati se suga sul sudor. Ma nesun veneto sano de testa ghe vegnaria in mente de organizare un matrimonio a Venezia a fine de giugno. La vendetta va servita fredda. No, ragazzi, in questo caso la vendetta viene servita no calda, ma calda umida. Comunque, matrimonio è sempre na roba bea. Bisogna fare gli auguri ai sposi. Bezos, auguri a ti e to mojer. E el Signor te dà tanti schei. Ma atento, parché sti giorni qua a Venezia te cava l'aria! Che po', deta fra noi, va ben che i sposi ga la pel lisa come el cul de un bocia, ma ela pi de 50 ani, lu pi de 60, eh. Quando che Studio Aperto i dixe de star atenti co sti calori, no xe che i esonera i miliardari tirai come la corda de un violin, eh.